Quelle est la situation en général kan nou, nou get li? Nou devan enn konsta ki mo apel li enn konsta akablan. Nou pena enn vizion kler kot lepei pe ale. Nou pena enn vizibilite konsernan lavenir di pei e le diferan sekter. Nou ena enn gro problem dintegrite, de moralite, ki al avek lopasite, ki al avek enn absans de transparans, avek enn manipilasion de sif, savedir labsans di parle vre. E ki nou trouve, nou trouv linkonpetans partou, a diferan nivo. Le problem de nepotism, faver, nominasion politik pou nome, pou kadnase ankor enn fwa plis lepouvwar, li pe kontigne. E nou ena bann dan lasosiete de problem grav. Anfas de sa, nou trouv enn kiltir de pouvwar. Akoz se koumsi lafin zistifi le mwayin. Kot larzan koze. E nou ena enn latmosfer lour dan lepei, enn klima de per, enn klima vindikatif. Mo pran lexanp de nou pli gran institision, le temple de la démocratie, le Parlement. Le Parlement finn telman devalwe, nou ti enn model de Westminster, le Parlement inn telman devalwe ki azordi nou finn vinn enn karikatir dan lemond. E enn sinbol de vitalite demokratik ki'nn ariv li, li nepli pe fonksione, lavwa lepep pe etoufe, lopozision pena rol, e Premie Minis, kom Leader of the House, pe fer koumsi le Parlement apartenir a li. E se gran problem, enn konsta kler, se nou ena enn problem de leadership dan lepei. Nou ena enn kriz de leadership. Nou ena enn defisit de leadership. Nou bizin enn dimoun ki donn nou ladireksion, le sans de direksion di pei dan ledikasion, dan le konba kont la Covid, dan la relans ekonomik, dan louvertir de frontier, dan lalit kont ladrog, dan lalit kont lakoripsion. Nou bizin enn sans de leadership. E azordi, nou pena sa sans de leadership la, e pei la pe al dan tou direksion. Le pays est un pays à la dérive. Personn pa krwar dan tou informasion ki pe donn nou. Lor dimoun ki pe mor, lor dimoun ki pe vaksine, lor ki vaksin, lor le nonb de dimoun ki ena le virus ou ki pena li, il n'y a pas de parler vrai. Pe zis dir nou tou korek. Pa trakase, on gère, tou korek. On dir nou ki tout est maîtrisé, tout va bien. Me nou ena enn problem de konfians dan lapopilasion. E nou pe al dan enn sitiasion kot on est en train de banaliser une situation d'angoisse. Le pik, kan ou koz enn vag, me nou tou kone ki pase, ena enn pik. Nou sorti 100 ka, 200 ka, 300 ka, 400 ka mintnan. Me kot nou pe ale? Kot le pik? Alor, lepei inn vinn enn zonn rouz. Lepei inn vinn enn zonn rouz. Le virus li partou. Kan le dokter Gujadhur ti la, alepok, inn gagn enn an, mo ti dan sa komite nasional la, ti fer enn modelling pou dir, be, si tou al kouma li pe ale aster la, konbien dimoun kapav pozitif gagn lamaladi, konbien ka pou serye, konbien ka pou grav, konbien mortalite kapav ena, ti fer enn modelling. Be zordi, gouvernman la, Minister de la Sante, bizin fer enn modelling pou gete le pik se kan. Nou fini depas 400. Abe kan nou pou ariv 500? Eski nou kapav retenir? Eski nou kapav andig sa, nou kapav kas sa dinamik de krwasans au jour le jour? Me lamanier li pe ale, pa pe teste tou dimoun, pa pe fer tracing, le vaksin pe fer, me la nou finn ena bann dimoun ki finn ena de fwa le vaksin e ki finn desede.